do for me. Amen, church? As we sing this song, go around, greet each other, say hi to them, ask them how their week has been. Amen. Psalm 28 verse 7 says, "The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in him and he helps me. My heart leaps for joy, and with my song I praise him." Amen, church. As we sing this song, lift your hands to God. Lift your voices and sing. Clap your hands. Be free in the presence of God. Amen. Amen. Go to the church, sing. Routine, tau haʻu hangē ko e opportunity, tuku mai ʻOtua, lahi e kakai naʻa nau ʻā hake ʻo moʻui. Kole atu ʻenau fāmili, ʻenau fānau. ʻOku kitaua he hoʻatā ko eni ʻoku kei ʻomai. He ʻOtua ʻe mānava moʻui. Tau fakatahataha mai. Hū mo fakafetaʻi kiate ia. Siʻaki e meʻa kotoa. Church, why don't you lift your hands? Just sing with us. Laumālie. Laumālie ke ke ʻafio mai, Fuʻu Taloni ko ia ʻeku moʻui. Ko koe ʻEiki hoku moʻui ʻaki, pea u nofo maʻu ʻi ho ʻafioʻanga. You just have to be in the presence of the Holy Spirit. Come on. ʻI ho ʻafioʻanga. Come on, let's lift our hands to heaven. Let's sing that one more time. Laumālie. Laumālie ke ke ʻafio. His presence, Lord. Let the fire fall. Your glory, your glory, Lord. Come on, you sing, Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Your presence, your presence, Lord. Come on, just the church, you sing, Holy God, Laumālie. Laumālie ke ke ʻafio mai. Let's sing one more time. Laumālie. Laumālie ke ke ʻafio mai, Fuʻu Taloni ko ia ʻeku moʻui. Ko koe ʻEiki hoku moʻui ʻaki, pea u nofo maʻu ʻi ho Father, that is our prayer today, Lord Jesus. To let the fire fall, Father God. The Holy Spirit fill each and every one of us. No matter where we are, Lord Jesus. Let your Holy Spirit keep your church together. Keep us alive, Lord. Keep the fire burning within us, Jesus. Let your Holy Spirit live and breathe through us. We pray for revival. We pray for restoration. We pray for renewal. In the mighty name of Jesus. We speak against curses. We speak against trouble, oh Lord Jesus. We speak against, Father God, everything the enemy tries to throw at us, Lord. That your Holy Spirit fill each and every one of us. We pray these things in the name of your precious and wonderful and mighty Son, Jesus Christ. And everybody says, amen. Everybody says, amen. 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 Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, mai ʻi hotau lotolotonga. Our deepest respects to our Lord and our Father who's in our midst. Fakafetaʻi ko ʻene kei tuku taimi mo kitautolu. We're blessed that He still gives us time. Tau maʻu faingamālie ke tau ʻunuʻunu mai ai. That we have this opportunity to come into His presence. Ke tau fakahīkihikiʻi hono huafa māʻoniʻoni. To lift up His Holy Spirit. Hangē siʻa faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau maʻu e faingamālie ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni. Some are unlucky enough to have this opportunity that we have this morning, this evening. Nau fakaʻamu ke nau toe hū mo fakafetaʻi. And they wish that they could come and worship and praise. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie. But they no longer have that opportunity. ʻOku tau lau maʻu pē e taimi ko eni. And we count this time ko e faingamālie as an opportunity mahuʻinga mo māʻolunga. That is important and that is high. ʻOua naʻa tau hanga ʻo toʻo maʻamaʻa e faingamālie. And let's not take this opportunity lightly. Tau kei maʻu e mānava ʻo e moʻui. While we still have this breath of life. Pea ke ʻaʻana pē ʻa e ngeia pea mo e lāngilangi. And may He gain all the glory and praise forever and ever. Amen. Ko ʻeku kiʻi fakahoko atu pē ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. So I'm going to let you know what our program is for this evening. ʻA ʻene hokohoko. Osiponi ke te u kamata ʻaki ʻetau polokalama ko eni. Hoko mai leva fika ua, ko e hoko mai e kau hiva ʻa e meni, te nau ʻomai ʻenau special. So I'll begin with the program and the men will come and do the special. Hoko mai leva e tīkoni, Brother Siu, ke fakahoko ʻetau tēpile ʻohomohe. And then Deacon Siu will come and do our communion. ʻOsi kapau hoko mai leva ʻetau malanga. And then our sermon. Hono hoa fakaʻofoʻofa, Sister Taumohe. Sister Taumohe will be sharing for us this Pea te tau fakaʻosi ʻaki leva ʻa ʻetau failotu ko ʻene tātuku ia pe ko ʻene ʻosi ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. And we'll close up with a prayer service. Kapau leva ʻoku teʻeki ke mou ʻiloʻi ko e tangataʻeiki ko ia hotau tokoua, Lātū Safi. If you have not heard the brother of Lātū Safi, Naʻe toki ʻiloʻi pē ʻanepō, ʻi he polokalama ʻanepō, ʻoku hiki atu, kuo ʻosi hiki atu mei he moʻui ko eni ki he maama kahaʻu. We heard last night that his father had passed on from this life to glory. Pea ko ia te tau kamata leva ʻi he houa ko eni. And so we'll begin this hour. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki pea mo e fakamonūʻia ia kiate kitautolu. And I believe it's a blessing for us. He ʻoku tala mai ʻe he folofola. Because our word tells us Ka tafoki ha foʻi laumālie ʻe taha, that if one soul turns back, ʻoku mavava ʻa hēvani. The whole of heaven rejoices. Amen. Pea ko e tauhi sipi lelei, And a good shepherd, ko ʻene kumi pea mo ʻene tauhi ʻene fanga sipi, he seeks and he cares for his sheep. Talamai naʻa ne liʻaki ʻa e 99. It says that he left the 99. Ka ne kumi ʻa e sipi ʻe taha naʻe mole. And he went to seek for the one sheep that was lost. Kapau te tau fakakaukau ko tautolu e tauhi sipi, And if you consider yourself as a shepherd, ko e hā ke tau toe kumi ai ki he foʻi sipi ʻe taha hili ko ia ʻoku tau maʻu e 99? You think to yourself, "Why would I seek for the one when I already have the 99?" Ko hono moʻoni ka tau ka tuku nautolu hē ka tau kumi ki he taha, ko e faifai pea toe haʻu e fanga ulofi ʻo ʻoatu e toenga ia hē pea toe lahi ange mole. And the truth is, if we leave the 99 and go seek for the one, Ka ko hono ʻuhinga pē ko hotau ʻOtua. The truth is, our Lord, Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo taʻefakamahuʻingaʻi ʻa e laumālie ʻo e tangata. He didn't think that the soul of a man was not important. Pea ʻi he ʻaho ni, And this evening, ʻoku ou fakaʻamu pē ke we celebrate, pe ko ʻetau fakafiefiaʻi We are celebrating. ʻA e toko nima The five naʻa nau fili ke nau fou atu ʻi he papitaiso ʻo e vai lahi. That chose to go through baptism in water. Amen. Ke tau fakapasipasi. Let's give them a round of applause. Pea ko ʻeku ui atu pē homou hingoa, when I call your name, please come forward and receive this appreciation from the Unstoppable Church. Verse, Ngametua Ngalo Makiloa. Why don't we put our hands together for Jesus tonight? Moniati Mohetau. ʻEni Lose ʻOkianga. Makafisi Pulu. Fakaʻosi leva ko Tauelangi Pao. Tau toe foaki ha pasipasi lelei ange. Pea kole pē kia Tuione, fakahoko atu pē ʻenau hiva ʻi he hoko atu ko eni, mālō. ʻAi ke mau piki ai mai ka. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he pasipasi ki he ʻEiki. ʻOku lelei maʻu pē ʻa Sihova, ē? Ko e momeniti fakafiefia moʻoni kiate kimautolu ʻa e fakatoʻoa ko eni. ʻE ngāue ʻa e ʻEiki fai maʻu. Pea, ʻo kimoutolu ko ē naʻa mou sio he ngaahi tōʻonga moʻui ʻa kimautolu he ngaahi ʻaho ko ē, uike kuo ʻosi, fai atu ai. Ko e kau tangata foʻou kātoa. Pea mau fakafetaʻi, ʻikai ke fakapolepole. Taimi lahi ʻoku vaivai e fakatoʻoa ko eni ʻo tala. Vai taimi ni ʻoku lahi hoku loto. Ko e ʻai ke u hiva, ko e ʻai ke u ʻalu ʻo tā meʻa ni ʻa, ko e ʻai ke u poto ʻo tā meʻa. Ka ʻoku ou ʻilo e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki hoku loto, I don't need profession. ʻOku fiemaʻu pē tangata ʻoku humble. ʻOku fiemaʻu pē tangata ʻoku obey. ʻA e meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻOku meʻa ʻoku loto lahi ai pea ʻoku fakalotolahi ʻa e fakataukete ko eni. Fakatoʻoa ko eni. Ke mau hiva, pea ʻoku talange ki he fakatoʻoa ko eni. ʻI ai pē taimi ia pē vave mai he taimi, pea ke te tau fakaʻamu ke tau toe fakataha mo fai tau fakafetaʻi mo tau hiva ko eni. And everything is too late. Ko e faingamālie pē. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ho loto. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ha talēniti ʻiate koe, fakaʻaongaʻi ko e taimi pē. Tuku pē ke mau hiva atu e kiʻi hiva ko ia he pongipongi. Ko e fakahikihiki pea mo e fakalāngilangi ki he ʻEiki. ʻA e meʻa ko eni naʻe fai ki heʻemau moʻui. ʻOku ʻikai toe ha taumuʻa ia ko e kolosi pea mo e taʻataʻa ko ia. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahi ʻa e loto. Ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ne fakamaʻa ʻa ʻetau ngaahi hia kotoa. Ko e huafa ko ia ko e huafa ko Sīsū. Haleluia. e sino mo e laumālie. Angahala māmani, naʻa ne fua ʻi he kolosi. Hoku ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ʻoku ke mau lea tapu ke mo koe ʻeku ʻEiki. ʻA homau laumālie. ʻA homau laumālie. ʻA homau laumālie. Tau hoko mai foki eni ki he konga mahuʻinga ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni, ko ʻetau fakamanatu sino pea mo e taʻataʻa ʻo hotau Fakamoʻui, naʻe tautau he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au he ʻaho ko eni. We're doing this as a remembrance of the body of Christ that was sacrificed on the cross for you and I. Ka kimuʻa ke tau lave ki hono sino pea mo hono taʻataʻa. So before we partake in his body and his blood, ʻoku ʻi ai e kiʻi folofola ʻoku ou fie ʻomai. There's scripture that I would like to read for us. Ke fakalotolahiʻi koe pea mo au. To encourage you and I. Koeʻuhi ko e hala fononga te ta fononga. In this journey that we will follow. Ko e ngaahi peau tā ʻo e fononga, ʻikai ke tuku ia te pau ke talu ko e. And there are many waves in life that you will face. Ka tūʻuta mai foki eni ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻo e 11 ʻi māhina ʻa e 2020. It's the first day of November. Toe pē māhina ʻe taha. There's only one month left. Lava ʻo e taʻu. Before this year concludes. Lave ki he ngaahi fofonga kuo nau tuli atu hotau Saione. Fakafetaʻi. ʻOku kei ʻeikivaka pē ʻa Sīsū. Ko e ʻeikivaka ia ʻoku moʻoni. ʻIkai ke toe liliu. ʻIkai ke toe ʻalu ki mataʻu. ʻIkai ke toe ʻalu ki tohema. Foueti pē. Fakafetaʻi. Fakalotolahiʻi koe kāinga tui. Piki ke maʻu. Ka ke piki he kolosi. Ko ia ho taituʻanga. Fakafetaʻi lahi. ʻOku ʻomai ʻa e kiʻi folofola, ʻoku ou fie ʻomai pē koeʻuhi ko e fakalotolahiʻi koe pea mo au. Folofola pē ʻoku ta angamaheni pē ki ai ʻa e 3:16. Sione 3:16. 3:16. John 3:16, 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Koeʻuhi ko ia, ko ia pē ʻoku tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha ia, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Whoever believes in him shall not perish but have eternal life. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha, naʻe fakatupu koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. But have everlasting life. Ko e taha eni ha folofola ʻoku ke ʻosi maheni pē koe mo ia. This is the one of the well-known scriptures that you all know. ʻIkai ke ke sola koe, ko e taha ena veesi koula ia ʻi he folofola. It's one of the golden verses in the Bible. Pea ko e mafu ia ʻa Sīsū Kalaisi. And it's the heart of Jesus Christ. Ko e fanga kiʻi foʻi mafu ia, kiʻi mafu iiki. There's some hearts that are minor. Kakai ʻoku sala ha sino lalahi pea kaukaua. You may see people with big bodies, ko e mafu ʻe fole. But they have small hearts. Fakafetaʻi lahi ko e mafu ʻo e ʻOtua, ke lave ai pea u lave ai au. Praise God that the heart of God you partake in, and so do I. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni. The love of God is true. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou fie ʻomai ke ta lave ai au. Two things that I want us to think about this evening. ʻUluaki ko e ʻofa. The first is love. Ko e fakapapauʻi ia ʻe veesi 16 konga kimuʻa. And verse 16 confirms this in the first part. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. For God so loved the world. ʻE lave pē māmani ia. When it speaks about the world, this thought comes to me. There are some people whose love just ends at the door. But if you listen to this verse in the front part, it says, "Love the world," which means to me that this man named Jesus loved the blind. He loved those who couldn't speak. He loved those who couldn't do things. And I think about this love. Love that is overflowing that Jesus has. And I think about the truth of the love of God. Pea kapau te ta ʻalu fakahipehipa, And if you decide to sway sideways, then you will not have the love of God. Ka ta ala moʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. But you will truly touch the love of God, and you partake in it, and so will I. Fakafetaʻi lahi. Tautau ʻa Sīsū he kolosi. Praise God that as Jesus hung on the cross, just like the song that we sang, Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Only the blood of Jesus, that you are alive and so am I. ʻIkai ke fuʻu lōloa, te u hoko leva ki he ua. I will not take long, so I'll move on to part two. Faith. Ko e tui ʻoku ne tala mai kia taua ʻeta ngaahi fakafōtunga ki he moʻui kia Sīsū Kalaisi. Faith tells us our likeness towards the likeness of Jesus. Ka ta maʻu ʻa e tui, If we have faith, all things will pass away from this year. There are some things that we take with us to the new year. There are some things that we leave that are worthless. Take what is useful and journey with it to next year. Praise the Lord. Tala mai ʻe Sīsū ko ia ko e ʻofa ia. Jesus tells us that he is love, he is the truth, and he is life, and that is no lie. Taimi ʻoku ta nofo ai kia Sīsū te ta ʻilo pē ia. When you live with Jesus, you will know this. Kapau te ta nofo kia Sīsū ʻene tui. If your faith is like that of Jesus, then you will have faith. ʻIlo pē koe hono moʻoni. And you'll know its truth. Hanga ko fakangangana e meʻa ke fangangana. And you'll let go of things that you need to let go of. There's only one more month before we journey on to the new year. Take the things that are useful, because you will know it's useful. Praise the Lord, as we partake in the body of Christ. I encourage you, and I hope that you'll beware in this month, that you be sure of what you take with you to journey. There's only one month before we journey on to next year. And as you journey, only take things that are useful. Praise the Lord. Kole muʻa ki he tīkoni pea mo e ʻAsā me nau kala atu mai. And ask the deacons and the ushers to come and share the body of Christ. ia, ʻo mohe ʻa ua. Teʻeki ke u lau e folofola ke fakaʻosi atu. Before I read the Bible verse, ʻoku ou kole ke tataki kitautolu. I say you raise your feet. ʻOku ou fakaʻamu. Mo miniti pē taha pe miniti ʻe ua ʻoku ou kole kiate koe. Hanga kia Sīsū ko koe pē mo Sīsū. ʻIkai ke tokoni e faifekau ē ka, ʻikai ke tokoni e siu ē ka, tokoni e kau toʻu. E kau leta ē ka. Ko koe pē mo Sīsū. Hanga kia Sīsū, miniti ʻe taha pe miniti ʻe ua. Hili ange ko ia. One or two minutes. Te ta toki maʻu e maʻu. Before we partake of the He kuo u maʻu mei he ʻEiki ʻa ia naʻa ku ʻoatu foki kiate kimoutolu, koeʻuhi naʻe toʻo ʻa e maʻa ʻe he ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai. Pea hili ʻene ʻatu ʻa e fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia, ʻo ne pehē, Toʻo, ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fai eni ko e fakamanatu kiate au. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai ʻa e ʻohomohe, ʻo ne pehē, Ko e ipu eni, ko e fuakava foʻou ʻi hoku toto. Mou fai eni ko e fakamanatu kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. He ʻoku mou kai ʻa e mā, mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki, kae ʻoua ke haʻu. Pea ko ia ia ʻe kai ʻa e mā ni, mo inu ʻi he ipu ni, ʻEiki, mo taʻefakaʻapaʻapa ia, ʻe hala ia ai ia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e ʻOtua ko langi, pea ko e ʻOtua ko māmani. Mau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko ʻemau maʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻofa, ʻoku ʻikai ke totongi fakatatau ki heʻemau fakafehoanaki e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Neongo e feliliuaki ʻemau ʻofa, ka ʻoku tatau pē ia e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e foha maumau koloa ʻa ʻene ʻalu ʻo fai hono loto, ʻalu ʻo meleuku ʻi he pelepela pea ʻalu ki he ʻāpuaka, ka naʻe kei ui pē e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻofa ʻoku ʻikai toe liliu ia. Mau fakafetaʻi lahi he houa ko eni. Kamataʻanga eni ʻe ʻOtua ʻo e ʻaho ʻe 11 māhina. Toe pē māhina ʻe taha pea mau liliu mei he 2020. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke mau toʻo e meʻa pē ʻoku ʻaonga, fononga mo ia ki he 2021. Hoko kimautolu ke hā mei atu mautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Fetapa kimautolu ʻa e ngingila ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi ai ʻOtua. ʻOfa ʻa e ʻOtua ʻa e ʻAfiona te ne hanga ʻo faitoʻo ʻa e mamaha ki homau sino. Mau fakafetaʻi lahi kiate koe ʻOtua. ʻA kimautolu he loto fale ko eni, ʻa e fakaʻotua ʻoku moʻua homau sino. ʻA mau maʻu ho sino ʻo taʻataʻa. Faitoʻo ia ke mau moʻui ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi lahi kiate koe Sīsū, kinautolu ʻosi tākoto ai mo e ngaahi faingataʻaʻia. Fakafou atu he kau toketā mo e kau neesi, ivi pea mo e mālohi ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi kiate koe Sīsū. Ko ʻemau maʻu e faingamālie ʻoku taʻetotongi. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa. Fakafetaʻi lahi kiate koe ʻOtua. Ka haʻamau maʻu ʻa ʻa e mā pea mo e uaine ko e sino pea mo hoʻo taʻataʻa. Hanga ʻo faitoʻo ʻaki kimautolu, hoko kimautolu ko e kau Kalisitiane mālohi ʻi he moʻui ko eni ʻoku mau lave ai, Sīsū. ʻEiki, vaka pē ʻa e ʻAfiona he mau fai folau ʻoku fai. He ko e ʻEiki, vaka ʻa e ʻAfiona ʻoku moʻoni, ʻikai ke toe liliu ʻi ha taimi. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Tau maʻu fakataha mā pea mo e uaine ʻi he huafa ʻo ʻetau Tamai, Sīsū Kalaisi ko hotau. ʻĒmeni. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. And all the time, God is good. I believe that my husband is already taking part of my sermon this evening. I thank God for this beautiful opportunity that I have this evening to share the word of God. I'd like to give my respects to the one in the Trinity who's within us, within our presence. My deepest respects to the pastor and the first lady. And my deepest respects to Lualala and the men of this house. And also to the women of this house and our children. ʻOku ou laveʻi atu ʻoku ʻi ai e siʻi kau fofonga ʻaʻahi he efiafi ko eni. I acknowledge that there are some visitors this evening. Tuku muʻa ke aʻu atu ha fakatapu kiate kimoutolu. I'd also like to give my respects to you as well. Ko kimoutolu ʻoku mou vakai mai he ʻatā pea mo e lea. And for those of you who join us on the web, Kole ke u ngāueʻaki ʻa e tala fakatapu ʻo e fonua pea mo e lotu. I'd also like to pay my respects to the land and the church. ʻAtā mo e finemotuʻa ni ke u aʻu atu ki ho loto fale pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Allow this woman to reach your households with the word of God. ʻOku ou fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau ko e lakanga ngāue ʻo e efiafi ko eni. And I'd like to thank the pastor for giving me this opportunity. Tau lauʻilo kotoa pē ko e pulupiti ko e meʻa ia ʻa e faifekau. We all know that the pulpit, it belongs to the pastor. Pea ʻoku ou lau ai ʻoku tāpuaki. And so I count it as a blessing Kaungā kau fakataha pea mo haʻa taulaʻeiki. that I joined together with such a person Hono malangaʻi e kosipeli ʻa e ʻOtua. in sharing the gospel of God. ʻOku ou tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. I stand in the presence of God and with men. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻa e mamalu. And I feel the safety ʻOku ou ongoʻi e momofi ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. of the presence of God. Ke tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. Let us pray. Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi fakamālō kiate koe. Ha kuonga peheni, ʻoku ke kei fie meʻangāueʻaki kimautolu. ʻAfioʻi koe ʻa e kaunanga, vilingia pea mo hoʻo folofola ʻi moʻunga. Tala mai pē hoʻo folofola, ʻoku fakatātā pē hoʻo kaunanga ki he meʻa ʻosi ngofua he māmani ko eni. Kae fakafetaʻi he ʻoku tala mai, ko e ʻAfiona ia ʻoku tuʻuloa ʻo taʻengata pea taʻengata, ʻe ʻOtua. Hāʻele mai koe ʻi ho founga, tafe tauʻatāina ʻe hoʻo folofola ko e hā, ko e kosiasi, ʻOtua. Pea tuku ke fakatoukatea pē ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki ʻi he efiafi ko eni. Hā ha lelei, ko e hā ha lāngilangi te mau fou atu ai. Tuku ʻe ʻOtua ke mau mātuʻaki tokanga pē fakafoki. Fakateunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo ho huafa. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui pē koe. ʻĒmeni. ʻI ai ʻa e folofola ʻoku manako hoku loto. toʻo mai ke fai pē mei ai ha fakamanatu pē maʻa kitaua ʻi he efiafi ko eni. There's a scripture that touches my heart, and I bring it to give us an encouragement this evening. Toʻo ia pē mei he tohi ʻa Lea Fakatātā, vahe hono 3, pea ko e veesi hono 25, pea mo e veesi hono 26. Lea Fakatātā, vahe hono 3, veesi hono 25, pea mo e veesi hono 26, pehē hono fakalea. It's Proverbs chapter 3, verse 25 and 26. ʻOua naʻa ke manavahē ki ha meʻa fakailifia, ʻo ka hoko fakafokifā mai. Pe ki ha fakaʻauha ʻo e angahala, ʻo ka hoko mai ia. He ko ho falalaʻanga ʻa Sihova, pea ʻe fakahaofi ʻe ia ho vaʻe ke ʻoua naʻa ʻefihia. Tuku pē muʻa ke u toe lau atu. ʻOua naʻa ke manavahē ki ha meʻa fakailifia, ʻoku hoko fakafokifā mai. Pe ki ha fakaʻauha ʻo e angahala, ʻo ka hoko mai ia. He ko ho falalaʻanga ʻa Sihova, pea ʻe fakahaofi ʻe ia ho vaʻe, ke ʻoua naʻa ke ʻefihia. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes, for the Lord will be your confidence and will keep your foot from being caught. Ko e fakakaukau ʻoku toʻotoʻo mai ke fai mei ai ha vahevahe ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, falala pē kia Sihova. The thought that I bring to share with you this evening is trust in, Falala pē kia Sihova. Trust only in God. ʻOku tau moʻui tautolu he kuonga We live in a generation kuo fetafokifokiʻaki ʻa e ʻofa. where the love Tau moʻui keeps tautolu he turning. kuonga And we live in a kuo tau ʻalu generation pē tautolu he anga e ʻalu ʻa e ʻea. that we would conform to the ways of Tau the air. moʻui he kuonga kuo tau lalaka pē tautolu taau pē mo e ʻalu ʻa e taimi. And we live in a generation where we just go with the times. Ka ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, But the theme of this evening, falala pē kia Sihova. that you trust only in Falala Jehovah pē and kia God. Sihova. That you trust only in Neongo e Jehovah. kolona vailasi, falala pē kia Despite the Sihova. coronavirus, that you trust in the Lord. Kuo tuku telinga e falala ʻa e tangata ki he toketā. Some men have now Pe ko e turned hā their ha trust to the fakaikiiki, doctors. fakamuimui fekauʻaki mo e kolona vailasi. What's going to happen with this ʻOmi coronavirus? ʻenau falala ʻosi kotoa ia ʻo ʻave ki he toketā. And they take all their trust and leave it in the Ko e doctor. hā ha meʻa ʻoku ʻomai, pe ko e hā ha tali ʻoku fakafiemālie, ʻoku holo nai pe ʻoku ʻalu ki ʻolunga. Of what answers Fanongo they're mai going kau to talanoa produce. atu kiate koe he efiafi ko eni. Falala pē koe kia Sihova. But let me tell you this evening, Fakafetaʻi ki he trust only in ʻEiki. God. He ngata pē poto ia ʻa e toketā. Praise the Lord, He ngata because the pē doctors' fakakaukau ia ʻa e wisdom tamai he will only loto fale. He ngata pē fakangatangata pē meʻa ia ʻoku malava he kau tīkoni. All Ka ko eni deacons, ʻoku ou tala atu the kiate things that koe, they can do will end. Ko e But I tōnounou tell you, kotoa pē, falala pē koe kia Sihova. Every time things fall Fakafetaʻi short, ki you he trust ʻEiki in he God. efiafi ko eni. ʻAmai he folofola naʻe ʻi ai ha tamaioʻeiki. And the word tells us there was this man. Fakakoloa ʻaki ia ʻe he ʻOtua ha fānau tangata ʻe toko fitu. And God had given him seven Pea mo e children ʻofefine ʻe toko tolu. and three daughters. Tāpuaki ʻaki ʻe he ʻOtua e sipi ʻe 7,000. God blessed him with 7,000 sheep. ʻOange ki ai mo e kāmeli ʻe 3,000. And gave him 3,000 camel. Taulua fangapulu ʻe 500. ʻAsi fefine ʻe 500. 500 bulls and donkeys. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo e kau tamaioʻeiki tokolahi. And God gave him heaps of helpers. Fakafetaʻi, ʻoku tala mai he folofola, ko e tangata ni naʻe lahi taha hake pē ia ʻi he kakai kotoa pē ʻi he potu hahake. Praise the Lord, because the word tells us this man was wealthy Fakamālō ki he ʻEiki. within his city. I thank God. Lolotonga pē hoʻo tuʻumālie, lolotonga pē hoʻo puputuʻu, That while you lolotonga pē stand there, hoʻo hanganoa he meʻa ʻa e māmani ko eni, tala mai naʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. And while you're distracted with things of this world, it says that one day, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lau pē ko e kakai māʻoniʻoni kitautolu. Lau pē ko e kakai lotu moʻoni kitautolu. We count ourselves as people that are holy or people that truly go to church. ʻEve ʻeva he lelei ʻo e ʻEiki. Ka ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. But there will be one day. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI ai pē ʻaho ʻe taha ʻe fehuʻi ai, pe ʻoku lahi fēfē hoʻo ʻofa ki he ʻEiki. There will be one day where you'll be questioned about how much your love is to God and how much you trust in Him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai maʻu pē kiʻi veesi, ko e veesi manako ia ʻoku loto. And there is a verse that my heart Tohi ʻa e palōfita ko Maika, pea ko e vahe 7 veesi hono 8, pehē ai From Micah chapter 7, verse 8. ʻOua ʻaupito naʻa tuku ke ke viki kiate au ʻe hoku fili. He ʻoku ou kahinga, te u toe tuʻu hake. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tau hinga pea tau nofonofo ai ko hai ʻe ʻalu atu ʻo pupuhi koe. Praise the Lord, that when you fall and when you stay there, who will come and lift you up? Talamai ʻe Maika, hinga pē tuʻu hake. Micah says, when you fall, stand up and rely on God. ʻOku tau hinga ko ʻetau falala ki he tangata. You fall when you rely on men. ʻOku tau hinga ko e fefine mātuʻa ko e falala ki he mātuʻa. You fall, women, when you rely on your husband. ʻOku tau hinga lotolotonga e ʻOtua ko ʻetau falala noaʻia. You fall in the presence of God when you trust other people. ʻIkai ke ngata pē hoʻo hinga toe tō atu koe he tama ko ē, tō atu he tama ko ē, tō atu he tama ko ē. Not only do you fall, but it becomes a domino effect because you take people with you. ʻOsi e taʻu mo e taʻu. And year after year, ʻIkai pē ke ta ʻilo ta te tefitoʻi meʻa ʻoku ta hinga ai he ngāue ʻa e ʻEiki. We do not know why we fall in the work of the Lord. ʻIkai pē ke ta ʻilo taua ko e hā koā e falala ki he ʻEiki. We don't know what it means to truly rely on God. Ko e fakafetaʻiʻanga ia hoku loto. And I thank God Naʻe akoʻi muʻomuʻa pē au he folofola ko eni. that I was taught about this word before I bring it forward for you. Naʻe lea mālohi e folofola kiate au. This word spoke to me. Fiefia pē peau vēkeveke pē ke u fai e meʻa kotoa. And I was joyous to do all things. Peau lau mo lau e folofola. And as I read and read this scripture, Pea fakaʻali e ʻEiki ʻo ne fakamaama hoku mata. And God showed me Lahi e taimi ʻoku ou lele muʻa. that there are many times that I go by myself. Kae muimui e ʻEiki. And God comes after me. Lahi e taimi ʻoku ou falala pē au te u lava ē. A lot of times I rely on myself Kae ʻi mui e ʻEiki. and leave God behind. Akoʻi au ʻe he ʻEiki he pongipongi ko eni, ako ke ke falala mai kiate au. God has taught me to learn to trust in me. Hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui, falala pē kiate au. Regardless of what you deal with in life, rely on me. Taimi lahi ʻoku ou feinga ke u fai ē, ʻoku ou feinga ke u fai ē. There are many times I try and do this and I try and do that. ʻI ai ha taimi ʻoku talamai ʻe he hoa, heʻikai pē toe ʻosi e meʻa ia ko ē mo e meʻa ko ē. And there are times when my husband tells me these things will not end. ʻO talaange ai, fai pē meʻa kotoa ʻe ala lava. I tell him I do all the things that I can Ko e hā? Ko e fānau ʻoku ʻi mui. because of the children that we have. Ke nau ʻilo. That they know ʻOku ʻi ai e meʻa ko e falala ki he ʻOtua. that there is something called relying on God. Neongo ʻenau kei loto fale. Even though they're still within our house, ʻE ʻi ai e ʻaho. there will be a day Te nau ʻilo ai. that they will know Naʻa ke falala ki he ʻOtua. that you trusted in God. Hū mai e tamaioʻeiki ni lolotonga ʻene fiefia. And this man came while he was happy. Talamai ʻe he folofola. The word tells us Ko e fānau tangata ʻe toko fitu, mo e fānau fefine ʻe toko tolu. that the seven sons that he had and the three daughters, ʻAho kotoa pē naʻe fai ʻenau fakafiefia. every day they would celebrate. ʻAho ni ko e tamaioʻeiki ko ē. And this day, this man, ʻAho ko ē ko e tamaioʻeiki ko ē. this day, this ʻAho ko ē ko e tamaioʻeiki ko ē. Another day, another son. Te nau fakafiefia he ʻaho kotoa pē. They would celebrate every day. Ka ʻi he ʻaho kotoa pē naʻe ʻikai ke fiemālie e tamai ko ē. And every day this father was not happy. Naʻa ne ofo pē he pongipongi ko ē, kotoa. He would wake up every morning. Fai ʻa e lotu. And he would pray. Fai tāpuekina ʻene fānau. To bless his children. Tutu pea mo e ʻesi feilaulau. And then he would burn a sacrifice. Mahalo hono loto naʻa kuo lea kovi nai ʻa e fānau ki he ʻOtua. And he thought in his heart, maybe the children spoke badly to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe he folofola naʻa ne fai pehē he ʻaho kotoa pē. The word says that he did this every day, that he did this daily. Kau fefine he ʻaho ko eni. Women today. Ko e hā ʻeta meʻa ʻoku fai he ʻaho kotoa pē? What are you doing daily? ʻOku ta tāpuakiʻi nai ʻeta fānau? Are you blessing your children? Pe ʻoku ta moʻua pē femoʻuekina e meʻa mole moʻosi ʻo e māmani ko eni. Or are you too busy with the things of this world? ʻOku ta maʻemaʻekina nai pe ʻoku ʻi fē ʻeta fānau? Do you consider where your kids are? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau faʻē kotoa pē. Praise the Lord, every mother this morning, this evening. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne fakakakato ʻe ia ʻene founga ʻiate kitautolu, ke fakakakato hotau fatongia. May the Lord be with us as we do our part. Fakatokoua, kau mai siʻetau fānau he fonongaʻanga ʻa e māmani ko eni. Sisters and our kids this evening. Talamai lolotonga pē hanganoa e tamaioʻeiki. It says that while this man was busy, kuo haʻu mai e talaki. News came to him. Talamai. That said, talafekau ʻo talamai, kuo ʻauha e fanga pulu mo e fanga ʻasi. This news said the bulls and the donkeys have died, and so have your children. Ko au pē eni tokotaha kuo toe mai ke u fakahā ia kiate koe. Only I am here to give you the news. Hā nai hoʻo ongoʻi kapau ko e haʻu e talafekau ni ko e haʻu kiate koe? How would you feel if such news came to you? Ko e lau mo lau he folofola ni pea u fifili. And I read and I read the scripture and I thought, Ko e hā nai naʻe toetoe ai e kiʻi tokotaha ke haʻu mo e ongoongo fakamamahi? Why did he only leave the one to give him such bad news? Kapau naʻe mate atu pē mo ia, heʻikai ke ʻilo ʻe he tamaioʻeiki ha meʻa. If even this man had died, the father would not have known anything. Naʻe toe fakamamahi ange hono toe fakatoe e kiʻi tokotaha. It was even more hurtful for him because there was the one left over to bring this bad news. Naʻa ne laveʻi lahi hoku loto. And it touched my heart. ʻA e ngaahi ongoongo ʻoku tau fanongo ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. That the news that we hear these days Haʻu ko e ongoongo fakamamahi. It comes as bad news. Haʻu ko e ongoongo, ko e ongoongo ʻoku liʻaki. It comes as news that we like to leave. Haʻu ko e ongoongo, ko e ongoongo ʻoku hiki hake. It comes as news that doesn't uplift us. Ka ko e tuku hifo. But it brings us down. Tuku hifo pē. And it just brings you down. Pea haʻu kiate au e fakakaukau ko eni. And this thought came to me. Kapau he ʻikai te tau tokanga ki he ngaahi ongoongo ʻoku tau fanongo ki ai. That if we do not beware of the news that we hear, te ne toho pē kita, toho pē kita, toho pē ki luo. It will take us Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he ʻOtua. And praise God. Ko e hā ko ʻene anga akoʻi ʻaki au e folofola ko eni. Because he taught me with this verse. Naʻe tuku pē ki he tamaioʻeiki ʻe taha. That he had left just one person. Haʻu ki he taulaʻeiki ʻo tala ki ai. To come to his father and tell him. ʻAuha kotoa. That all his things have been destroyed. Pea ko au pē eni taha ʻoku toe mai. And I'm the only one that is left to bring to you this good, bad news. Tala mai ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻene fakamatala. And it says that while he was explaining, tala mai. Another man came. Kuo tō mai mei langi ʻa e afi ʻa e ʻOtua. A fire from heaven has come. Pea kuo vela ʻosi ʻa e fanga sipi mo e kau tamaioʻeiki. And all the sheep and all your workers have died. Ko au pē eni tokotaha. Only I am left. Kuo toe mai ke u fakahā ia kiate koe. To bring you this bad news. Lolotonga ʻene tuʻu. And while he stood there, tala mai kuo tuʻu mai mo e tokotaha. It says that another worker came. Fakahoko mai. And brought forth. Kuo tō mai ʻa e matangi. Pea kuo holoki ʻa e fale naʻe fai ai e fakafiefiaʻanga. Fānau tangata pea mo e ngaahi ʻofefine. Now the winds have come and devoured the houses that they were celebrating in, and all your children have died. Ko au pē eni tokotaha. And then I am left. Kuo toe mai ke u fakahā ia kiate koe. To bring you this news. Fakakaukau loto ange Kalisitiane. You think about this, Christians. Kapau naʻa ko e ongoongo ni. That this news, ko e haʻu kiate koe. If it came to you, Fakakaukau loto ange kapau naʻa ko ho vaʻe naʻe tui he sū ʻa e tamaioʻeiki ko eni. I'd like you to put yourself in this man's shoes. Tala mai ʻe koe ʻikai te ke toe lotu koe. Would you still come to church? Lahi e lau ʻi he siasi te u ʻalu au. There's so many news in the church that I'm going to. ʻIkai lea mai ha taha ia te u ʻalu au. Fakafetaʻi, tala mai. Lolotonga pē puputuʻu mai meʻa kehekehe. But it says that even when all these things came, malanga hake e tamaioʻeiki ni. This man stood up. ʻO ne haehae hono pulupulu. And he ripped his clothing. ʻO tala mai ai ʻe Siope. And Job said, Naʻa ku haʻu halaʻatā pē mei he manava ʻo e faʻē. I came to this world with nothing. Pea te u toe foki halaʻatā pē. And I will return with nothing. Ko Sihova naʻa ne foaki. Jesus gave. Ko Sihova kuo ne toʻo atu. And Jehovah has taken. Ako ke ke falala kia Sihova. Learn how to rely on God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻI he folofola ʻa e ʻOtua. This word of the Lord. Pea mei Sēnesi kia Fakahā. From Genesis to Revelation. Fele e kau tamaioʻeiki fakaʻofoʻofa. There are so many mighty men. Fele e kau fefine fakaʻofoʻofa. There are so many mighty women. Ke ta molomolo muivaʻe ai. For us to follow. Ke ta ʻilo e lotolotonga ʻo Sihova. To know the presence of God. Ko e tāpuaki ʻo e ʻEiki kuo u lau e folofola. The blessing of God as I read this verse. ʻAlu ʻeku fakakaukau. And my thoughts. Taimi ʻe taha lava mai ʻeku tangataʻeiki ia mei Nuʻusila. Went to when my father came to me in New Zealand. Vahe mai ʻeku ngāue he siasi. Ko e haʻu fakavave pē ʻo talaange ki ai. And I got a position in the church and I came quickly and told him. Teuteu mai ʻena ʻoku kiʻi malanga, ko au te u malanga he ʻaho. I said to him, "Prepare a sermon 'cause I'm going to preach." ʻIo, tala mai ʻeku tangataʻeiki, ʻio, te ke malanga, ʻo tala ʻio. And I said, "Yes, you're going to preach." And I said, "Yes." ʻOatu mo e ʻaho ʻoku fai ki ai e malanga. And I gave him the date I will preach. Haʻu he efiafi ʻo tuku e ngāue, ʻosi teuteu ʻeku malanga, ʻio, ʻosi maau pē hoʻo malanga. And I came in the evening and asked if my sermon was ready, and he said yes. Ka ʻoku maau pē ko e ke ʻalu atu ʻo ʻomai ʻeku malanga ke u toki ʻalu atu ʻo lau he fulaʻi pepa ki he siasi. And as I was ready to go to him to get the sermon to read to the church, Pehē atu ʻeku tangataʻeiki. My father said, Fē malanga? I said to my father, "Where is the preaching?" Tala mai, ko ena ʻoku tuku. And he said, "There, it's left there." Ko e sio takai ʻalu ʻoku ʻikai ha meʻa ia. And I looked around and there was nothing. Ko e Tohi Tapu pē ʻoku hili mai. Just the Bible that was sitting there. Ka ko e fakakaukau au ʻilo. And I thought to myself, Haʻu fakaava e folofola. I came and opened the word and there was nothing inside. Ko e tafoki. And I turned. Pea ui ki he tangataʻeiki, ko fē malanga? And I questioned my father and I said, "Where is my sermon?" Hali ʻeku tangataʻeiki kia au. And my father said to me, Ko e malanga pē ena he Tohi Tapu. The word is that that's in the Bible. Mei he Sēnesi kia Fakahā ko e malanga pē ia. From Genesis to Revelations, that is your sermon. Ko e hā e malanga ia ʻaʻau, ko e malanga ʻoku ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. It's not your sermon, it's the sermon of God. Hallelujah. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki he naʻa ku falala ki he tamaioʻeiki ko eni. And I praise God because I relied on his father to give me this sermon to speak. Ke ne ʻomi pē ia e malanga kiate au. Pea fai atu ʻemau fononga. And as we journeyed, Mau toe feʻiloaki ange ki mui, mo e fanga tuongaʻane. We knew later with my brothers Tā ko e ʻoku mau tatau kotoa pē. That we were all the same. ʻE kole mai ha taha ia ke ʻoange haʻane tefitoʻi lea mo haʻane meʻa. Someone would ask for a word, and our father would prepare it ʻAve ki he kau tokotaha and give it to that child. Ko e taimi ʻoku mau fehuʻi atu ai. Whenever we'd question, Mau ʻeke atu ki ai ha faʻahinga meʻa fekauʻaki pea mo e folofola. When we'd question anything with regard to the Bible, Talamai ke mau ō ʻo lau ki he Sēnesi pē ki he Fakahā. He would tell us to go and read in Genesis to Revelation. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo homau laumālie. And my soul is well pleased. Naʻe ʻikai ke ne fakatukutukuʻi kimautolu. Because he didn't leave us. Ka naʻa ne ngaohi kimautolu. But he built us Ke mau falala ki he folofola. To rely on the word of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. Praise the Lord, brethren. Talamai ʻe he folofola. And the word says, Neongo kotoa e ngaahi meʻa ni. Despite all these things, Naʻe kei maʻu pē tui ʻa Siope. Job still had faith. Talamai naʻe toe foki mai ʻa Sētane. It said that Satan returned. ʻO ne toe taaʻi ia ki he hangatāmaki. And he hit him again with boils. Mei hono fulufuluʻiʻulu ki hono ʻaofivaʻe. From the tips of his head to his toes. Fakauta ange hake mamahi naʻe fononga ai e tamaioʻeiki ko eni. If you think about the pain that this man went through, Ka naʻe ʻikai haʻane teitei momoʻi ngū ʻe taha. There was not one word that he said. Naʻa ku lau e folofola ni. I read the word. Naʻa ku lau mo lau ke u ʻiloange pe naʻe ʻi ai ha fakafakahinga. I read and I read to know if there was something that Job had done. ʻIkai ʻaupito te u maʻu he folofola. And I could not find it. ʻAi, talamai pē naʻa ne hanga fahifahi e ipu. It says that he broke the cup. Hanga vauvau ʻaki. And he would scrape his skin with it. Hūfanga he fakatapu. Fakauta ange kapau ʻoku ʻikai ke ta loto ke tau mai ha kiʻi meʻa kia kitaua. And think to yourself if you ʻIkai ke ta loto taua ke lea mai ha taha. You don't want anyone to talk to you. Talamai ʻe Siope ia, he te tau maʻu pē ko e lelei, taʻemaʻu mo e kovi. Job says we'll only find, we'll find good and bad, but praise God. Ko ʻeta muimui ʻa taua he ʻEiki, ta loto pē taua ke ta kai lelei pē. When we follow Jesus, we only want to have good. Ta muimui he ʻEiki, ta loto pē taua ke lelei pē meʻa kotoa pē. When we follow Jesus, we want all things to be good. ʻOua pē toe ha faʻahinga kiʻi mā faʻahinga fulinga ia ha taha ʻe kovi. That no one will have any faithful Haʻu e kau ʻaʻahi ʻo nau sioʻi pē kau lotu pe ʻoku toe ʻi ai koā ha kiʻi meʻa ʻoku fakaʻilinga ua. Visitors come and they see church people, they wonder what they are. Ko ʻenau ʻalu pē ko ia, tau sai pē ʻetau nofo ʻatautolu ʻi māmani ko e kau lotu ko ena. And think to themselves, maybe it's good that I stay in the world 'cause those church people. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. But praise God. Talamai ʻe Siope ia. That Job tells us. ʻIkai ko e lelei pē ia ʻoku maʻu pē mei he ʻEiki. It's not only good that we get from God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Talamai he folofola. The word says. Talaange ʻe Sihova kia Siope. Jehovah said to Job. Te ke faʻiteliha ki he tamaioʻeiki. Tapu pē ʻene mānava, ʻoua ʻaupito naʻa ke ala. You do anything to this servant of mine, but you will not touch his breath of life. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻene kakai. Praise God that he knows his people. Neongo e ngaahi mahaki fakaesino ʻoku tau fononga ai. That despite the sickness we have, Tala ʻe Sihova ia ki he Taʻemīngao ʻa Sētane. We see how ʻIkai ke toe ʻalu ia ʻi tuʻa, ʻoku haʻu pē ʻi falelotu. ʻIkai ke ʻalu ia he kakai ʻi papu, ʻoku haʻu ia he kakai ko ē ʻoku hū worship. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fehuʻi ʻa Sihova ʻa e ʻOtua kia Siope. Kia Sētane, naʻa ke ʻi fē ia ai? Talaange ʻe Sētane, fakatakamilo pē ʻa māmani. Satan says, I was wandering the world. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi ko ē ʻoku ta talanoa tuku hifo ia ʻi ha taha. Whenever you speak badly of someone, ʻOua naʻa ngalo ʻia koe ko Sētane naʻa ku takamilo atu. Then never forget that Satan is wandering. Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ta talangofua ai ki he meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni ʻo fai kia kitaua. The times we're not obedient to what is required. ʻOua pē naʻa ngalo ʻia taua ko Sētane naʻa ku takamilo mai. Don't forget that Satan is wandering around. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga tui. Kuo toe ʻalu ke mālohi ange ʻa Sētane ia. Ko e talanoa eni e fuakava motuʻa. Fēfē kitaua he kuonga ko eni? What about us in this generation? ʻOku ʻikai ke toe mohe ʻa Sētane ʻo fakatakamilo mai pē ia. Pea ʻikai fakatakamilo ia kinautolu ʻi māmani. Kae fakatakamilo ia kitaua. Ta lau, kāinga tui kitautolu ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. ʻI he tohi ʻa ʻuluaki Sāmiuela. In the book of First Samuel. ʻO ko e vahe hono 30. Talanoa ai ki he, ko e talanoa tāpuaki. ʻA e talanoa he folofola. Fononga atu ko ē ʻa Tēvita pea mo ʻene kau tau. And it says that as David went with his army, Ko ʻenau foki ki ʻapi. They were returning home. Talamai, naʻe ʻalu ʻa Tēvita mo ʻene kau tau, naʻa nau ʻalu mei he mālohi ki he mālohi. It says that David and his army went from strength to Lahi honau loto ʻia Sihova. The hearts were encouraged by God. He naʻe kau ʻa Sihova heʻenau meʻa hono kotoa pē. Because Jehovah was amongst everything that they did. Talamai ʻi he taimi ko ē naʻa nau foki mei ai ki ʻapi. It says that when they returned home, kuo haʻu e kau ʻAmaleki ʻo fakaʻauha, ʻo tutu honau nofoʻanga. The Amalekites had come and burnt and destroyed their houses. ʻAve ʻenau koloa. Taken their goods. ʻAve mo e finemātuʻa. Taken their women. Taki mo e fānau. And taken their children. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha he kolo. And there was no longer left in the city. Talanoa he folofola. And the word tells us. Ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki ai mo ʻenau fiefia. They returned home filled with joy. Sio ki he kolo e meʻa kuo hoko. And as they seen the city and what happened, naʻe tō hifo honau loto. Their hearts had fallen, had fell. Talamai he folofola naʻa nau tangi pē, tangi pē, tangi pē ʻo aʻu ki heʻenau vaivaia. And said, the word says they cried and cried and cried until they were weak. Ko e meʻa pē ʻe hoko ko ē ke ta falala ki māmani. And that's what will happen if we rely on the world. ʻO hono vilohi, vilohi, vilohi pē kitaua ʻe māmani ko ta aʻu ki he taʻeʻaonga. We'll spin and spin us around until we have nothing left. Kae fakafetaʻi. But praise the Lord. Talamai naʻa nau mamahi kotoa. It says they were all disheartened. He naʻe ʻave e taha kotoa, taha kotoa pē kau tau ʻa Tēvita naʻe ʻi ai ʻene fānau, mo hono ngaahi hoa, naʻe kau he ʻave. Because everyone in David's army had wives and children who were included in the people that were taken. Fanongo lelei ki he folofola ʻa e ʻOtua. I want you to listen carefully to the word of God. Lolotonga ko ē ʻenau vaivaia. While they were still weak, nau fepehēʻaki nautolu. They said to themselves, ko e hā e meʻa te tau fai kia Tēvita? What shall we do to David? He naʻe ʻikai ke tau mei ō tautolu he tau ko Tēvita. Because we wouldn't have gone to battle if it wasn't for David. Naʻe haʻu e kau ʻAmaleki ʻo ʻave ʻetau ngaahi mali, he naʻe ʻikai ke tau ʻi heni ko Tēvita. The Americans came and took our wives because we weren't here because of David. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku hoko he ʻaho ni? Isn't that what happens today? Ko e hā pē palopalema e fāmili, tafoki pē fāmili ʻo tuhuʻi ki he tamai. Whatever happens in the family, the family will turn around and blame the husband. Ko e hā pē meʻa ki he siasi, tafoki pē siasi, tapa mo e faifekau ʻo tukuakiʻi tamai ʻo ʻeke. Whatever happens within the church, everyone will turn around with my deepest respect and Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku ʻikai ke pehē. It's not like this and it's not like this. Ko ʻetau tolomakaʻi pē ʻa Tēvita ki heʻene mate. We will stone David until he dies. Nau ʻalu kotoa pē. It says that they all went. Nau mamahi kotoa pē. They were all sad. Ka ko e ʻai ke fua tokotaha pē Tēvita ia hia. Yet they wanted David to take the consequences of it. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He naʻe pehē ʻe Tēvita, lolotonga ʻenau mamahi. Lolotonga ʻenau tāvaivaia. In the middle of their hurt. Talamai naʻe ako ʻa Tēvita ia ke fakafiemālie ʻe ia ʻa Sihova. It says that God had learned that David Kāinga tui, ko e ngaahi ʻaho ia ko eni. And that's the days Ko e hā e meʻa ʻoku ta fanongo ki ai? It's like what you hear. Ko e hā e meʻa ʻoku ta sio mata ki ai? It's like what you see. ʻOku ta sio ʻoku taʻeʻamanekina ia ke hoko. We see things He ko e kau lotu eni ia. Because these are church people. Kae fakafetaʻi, talamai ʻe Tēvita. Praise God that David says. Fakafiemālieʻi koe ʻia Sihova. Talaange ʻe Tēvita ki he tamaioʻeiki, taulaʻeiki. David said to his men, ʻOmi ʻa e teunga ʻefoti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Give me the garment. Naʻe lave ki ai ʻa e kulupu ʻa e talangofua ʻaneefiafi. Ko e hā e teunga tau ke maluʻi ʻa kitautolu he fononga ki he ʻEiki. Tui e pā, ʻai e tatā, fakamaʻu e leta, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ʻe Tēvita, ʻomi hoku teunga ʻefoti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOatu e teunga ʻefoti, talamai pea naʻe hū ai ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Haleluia. Ko e fiefiaʻanga ia pea mo e tāpuakiʻanga ʻetau moʻui. That should be the joy and the blessings of our life. Ko ʻetau ʻilo ko e ʻOtua tali lotu. So we know that it is God that Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku ta fou ai. Pe ʻoku lahi fēfē. Hangehangē he ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Hangehangē ʻoku ʻikai ke toe tokanga mai ha taha ia. Hangehangē kuo te liʻekina kita ia. Kae talamai ʻe Tēvita ia. But David tells us, Ako ke fakafiemālieʻi koe ʻia Sihova. To please God alone. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai taimi ko ē naʻe hū ai ʻa Tēvita ki he ʻOtua. It says that as David worshipped God, Naʻa ne fehuʻi ai ki he ʻOtua. He questioned God. Kau ka tuli ki he kau ʻAmaleki te u maʻu kinautolu. If I chase the Amalekites, Fakafetaʻi he naʻe tali hangatonu e ʻOtua ʻi he taimi totonu. Ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu pe ko e anga ia ʻetau fakaʻamu, ʻoku tau ʻilo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ne tali kiate kitautolu ʻi he taimi totonu, ʻo kapau ʻe tonu ʻetau fakafeangai hotau loto ki he ʻOtua maʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai naʻe hū ko ē ʻa Tēvita pea talaange ʻe he ʻOtua, tuli atu, te ke maʻu ʻa kinautolu. Went to God and told him to chase them because you'll catch them. Talamai naʻe tuʻu hake ʻa Tēvita. Pea mo e toko 400 ʻo ne tuli. He said that David stood up with his 400 and chased them. Pea nau fakafoki mai e meʻa hono kotoa pē. And they returned all things. Honau ngaahi hoa. All their wives. ʻEnau fānau. All their children. ʻEnau koloa. All their belongings. Ka tala mai naʻa nau fakafoki mai e koloa ʻo liunga ua. They said they brought back Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lelei lahi ia pea mo e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. He ʻoku ne tāpuakiʻi kitautolu he meʻa ʻoku tau fou ai. Ka lahi ʻete kātaki, ka lahi ʻete lotoloto, ʻete falala ki he ʻOtua, ʻe mahili ange e loa. Tāpuakiʻi kitautolu he ʻOtua. Tala mai, ka mahili ange e loa, ʻe tō e laʻalaʻā. Ka mahili ange e loa, ʻe tāpuakiʻi koe he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e leleiʻanga ia, ka mo e mālohiʻanga ia ʻetau moʻui ki he ʻEiki. He ʻoku tau ʻilo, ko ʻetau ngāue ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai mole taʻeʻahu. Tala mai he folofola, ko e ʻOtua ʻoku lele fetau mo liliuaki hono fofonga ʻi māmani kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne ʻafioʻi e meʻa ʻoku ke fononga mo ia. ʻOku ne ʻafioʻi e ho mafasia. Fanongo mai. Kapau ʻikai tali lotu e ʻOtua kiate koe, vakavakai ʻa e tūkunga e loto, pe ʻoku moʻoni ʻeta falala ki he ʻOtua. Fou mai e moʻui ni he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni. Tala mai he toketā, peseti 50 ko e toʻo. Peseti 50 ko e kati. ʻIkai ke ha ʻamanaki ia. Pea te fononga mai mo e lau ʻa e toketā. ʻAlu ʻo talanoa ko e lau pē ʻa e toketā. Haʻu ʻo talanoa ko e lau pē ʻa e toketā, ko au ʻoku ou pehē. Hei, naʻa ku fou mai ko au he meʻa pehē. And I've gone through this as well. Ka naʻa ku tukulotoʻi hoku loto, ʻeku fehuʻi ki he ʻEiki. When I questioned God, Naʻa ke fatu au he manava ʻo ʻeku faʻē. That you created me in my mother's womb. Ka kuo ke ʻiloʻi lelei au. And you know me well. Naʻa ke ngaohi e tangata pea mei he efu ʻo e kelekele. You created man from dust. He ʻikai ai ha toketā ʻe toe mahulu hake ʻia koe. There is no doctor that is better. Ko homau ngaahi ʻōkani kuo maumau, ʻe lavanoa pē. Fai hono ngaohi. You can heal it. Fakatupu ai ha tama. He ko e ʻOtua ko e ngaahi ʻotua. Amen. Amen. Fakafetaʻi naʻe ʻosi e taʻu. ʻOsi e taʻu. ʻOsi e taʻu. Year after year. Pea talanoa pē hoa. Ngaahi e fānau he kuo tala mai he toketā kuo ʻosi. Ka naʻa ku tukulotoʻi hoku loto. Fehuʻi ia e ʻOtua. And I questioned God. Ko e hā naʻa ke foaki e tama kia ʻAna? If he gave a child to Hannah, Ko e hā naʻa ke foaki e tama kia Sela? He gave a child to Sarah. Kuo toʻo meiate kinautolu honau anga fakafefine. Hai au ʻi ho lotolotonga. Who am I in your presence? Tala ko ho kaunanga au ʻoku fai e moe. I am your servant that does your work. Kāinga, tui ko e pole mo e fakalotolahi. He taimi ʻoku tau tauhi māʻoniʻoni ai ki he ʻOtua, fakaava e matapā ke tau talanoa hangatonu kiate ia. Fakaava e matapā ke tau fehuʻi kiate ia. Naʻa ku fehuʻi ki he ʻOtua he taimi lahi. Hā nai ʻoku ʻikai te ke fakafua ai hoku manava? Why do you not open my womb? ʻOsi e taʻu ʻe nima. After 5 years. ʻOsi e taʻu ʻe 10. After 10 years. ʻOku kei lotu pē. And I was still praying. Lotu pē. I was praying. ʻOtua, ʻoku ou falala pē kiate koe. God, I believe in you. Maʻu e sākalamēniti. And as we received communion, Ko e loʻimata ʻo e tangi. The tears that I was crying, Tangi, ʻOtua. I said, Lord, Ngaohi ho taʻataʻa. Fakatupu ʻa e tama ʻi hoku manava. Allow your Holy Spirit to create a child in my womb. ʻOsi e taʻu ʻe 13. After 13 years, Ko e ongoongo tāpuaki. I received blessed news Fakaai ʻe Sihova. that Jesus has allowed ʻA e meʻa naʻe ʻikai ai ʻamanaki e toketā. the things that doctors would not have ʻA e meʻa naʻe mole ai ʻamanaki e fāmili. The things that my family had lost hope ʻA e meʻa naʻe ʻikai ke ʻamanaki ki ai e kaungā fononga. The things that my brethren did not Ko e taimi ʻoku tāpuaki ai ʻa Sihova. God blesses you. ʻE ofo e kaungā fononga. ʻE ofo e kaungā muimui. Te nau fehuʻi kiate koe ko e hā nai. Ko hoʻo tali ko e ʻEiki pē. Naʻa nau fehuʻi ki he tamaioʻeiki naʻe kui. Ko koe naʻa ke kui. You who are blind, Ko e hā nai naʻa ke ʻā ai? How can you see? Tali e tamaioʻeiki kui. And the blind man said, Meʻa pē ʻoku ou ʻilo naʻa ku kui. All that I know is I was blind, but now I see. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi. This evening, Fononga mai ʻeku moʻui. Pea fakaai ʻe he ʻEiki ʻa e tama ʻi hoku manava. God had given me a child in my womb. Hoko mai ki he sākalamēniti, hoko pē ko ia. And the very next communion, Pea naʻe ʻikai ke u kei lotu ko e hanu. Naʻe ʻikai ke u kei lea ʻaki ko e lāunga kia Sihova. or complained in prayer. Ka naʻe tafe loʻimata ko e fakamālō. Tears that flowed were tears. Tafe loʻimata ko e fakafetaʻi. He ʻoku ou ʻilo, ʻoku ne ʻafioʻi au. He ʻoku ou ʻilo, neongo ʻetau tōnounou, neongo ʻetau taʻetaau, Even though we're not worthy. ʻoku ne kei tuli mui mai. But he's still for you. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe Paula ia, ʻoku teʻeki mamata ha mata, ʻoku teʻeki fanongo ki ha loto, ʻoku teʻeki fanongo ha tangata, ha telinga, pe hū ki ha loto ha tangata ʻa e meʻa lelei ʻoku teuteu he ʻOtua maʻa kinautolu mau e tōtōaki. Nongo mai, ʻoua te tau fiu he ngāue ki he ʻEiki. Talamai he himi ʻa Molitoni, ngāue tangata ngāue he haʻu ʻa e pō. ʻOua ʻe fakahau ē. ʻOua ʻaupito ʻe mālōlō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ka kuonga eni ke ta fakahau ē. Fakahau ē mai ki falelotu, fakahau ē atu ki ʻapi. ʻIkai ke ta loto tau ke toe talamai ha meʻa. Koloa pē ka tau ē ke ta ʻeteʻete mai, ʻeteʻete atu. Talamai he folofola ia, ko e ngāue ki he ʻEiki, ko e fua e kolosi. Mahalo pē te ke pehē mai, Maybe you'll say to me, Kaunanga, ʻikai ke ke ʻiloʻi mai koe mamafa hoku kolosi. So you don't know how heavy my cross is. Fanongo mai ki heʻene folofola. But listen to his word. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe talamai. There's nothing else. Fua kolosi pē ʻikai fiu ʻa fai. He ko e kalauni ē ʻoku hā mei hē. It says, "Carry your cross because the crown is there." Fakafetaʻiʻanga ia ʻo tau laumālie. He ka tau kātaki ki he ikuʻanga, talamai te hā, te ne fakakalauni tahataha kitautolu. Ko e palopalema ʻeta ngāue ki he ʻEiki. That is the problem of working for God. ʻIkai ke ta fie fua ʻetau kolosi. That we don't want to carry our cross. Ka ʻoku talamai he folofola ia, The word says, mou ʻalu ki māmani pea mou malangaʻi ʻeku ongoongolelei. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? He said to Peter, "Peter, do you love me?" Peter said, "Yes." Talaange ʻe Sīsū, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? He said, "Peter, do you love me?" Talaange ʻe Pita, ʻio. Peter said, "Yes." Tuʻo tolu Sīsū, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Three times Jesus asked him, "Peter, do you love me?" Peter responded, "Yes." Talaange ʻe Sīsū, fafangu. Jesus said, "Feed my sheep." Kāinga, ko tau ʻi heni. Brethren, we are here. Ko ho fatongia mo ʻeku fatongia. It's your responsibility and my responsibility to lead the church of God. ʻIkai ʻaupito ha meʻa ia ʻa e tangataʻeiki faifekau tokotaha pē. Not just the pastor's job only. ʻIkai ʻaupito ha meʻa ia ʻa e kau tīkoni. It's not only the job of the deacons. Ka ʻi he hili mai hoʻo uma pea hili atu mo hoku uma. But as we carry it on, ʻai matagi mālie ʻeta ngāue he ʻEiki. And we do the work of God. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo tau laumālie ia. May it all please our souls. Talamai ʻe Lute ia, fakatau, fakafetaʻi ki he ʻEiki, talanoa, ʻa e tāpuaki ʻo Lute pea mo Naomi. Praise God about the amazing story of Ruth and Naomi. Fekau ko ē ʻe Lute, ʻe Naomi ʻa ʻOpa pea mo Lute ke mou foki atu. Pau, ʻe maʻu ʻetau fakakaukau he talanoa. Naʻe ngata pē talanoa ʻo ʻOpa he taimi naʻe foki ai mo hono fekau ʻe Lute. Ngata ia talanoa ʻo ʻOpa. Finished when they told her to. Ko e lahi ange ko ē fanongo ʻa ʻOpa ki he munamuna ʻa Naomi. Foki atu ki ho fonua, foki atu ki ho kakai, foki atu ki he kolo naʻa ke tupu ai. When he listened to Naomi, he said, Ko e lahi ange ko ē ʻete fanongo ki ai. The more that you listen, toho pē kita, toho pē kita ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Pull us away from things that you do not expect. Lahi ange ko ē munamuna ko ē ʻa Naomi, pea foki ʻa ʻOpa ia. It says that as Naomi was speaking, Kae fakafetaʻi kau fefine. Ko e faʻahinga loto naʻe ʻia Lute. Praise God that the heart. Talaange ʻe Lute ia, te u ʻalu pē au mo koe. I will follow you. Potu te ke mate ai, te u mate ai. Ko ho kakai, ko hoku kakai. Fakafetaʻi he naʻe talaange ai ʻe Lute, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Your God is my God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e talanoa mahino eni kiate kitautolu. He naʻe ʻalu ʻa Lute ia ko ia pea mo e kaukau poʻuli he fonongaʻanga. Ka naʻe fakatokangaʻi ʻe ia, ko e ʻOtua ʻo Naomi, ko e ʻOtua ʻoku ne malava e meʻa hono kotoa. Neongo ʻena fononga ko ē, ko e ʻalu pē ʻa e ongo fafine, ko e hā nai ha meʻa te na malava he kuonga ko ia. Even though they were journeying as two women. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Talamai he folofola, naʻe ʻalu ʻa Lute pea mei he nāunau ki he nāunau, naʻe ʻalu pea mei he kolōlia ki he kolōlia, he ko e ʻOtua ia ʻo e loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻIkai toe ʻi ai ha angahala lahi taha ia ʻi māmani he kuonga ko eni. Ka ko e taʻefakaava e matapā ki he tukituki ʻoku fai he ʻOtua. Talamai, ko au ē ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Tukituki, tukituki. Hū mai pē ki falelotu mo e foʻi teunga lotu. Tā ko ē ko e foʻi ngeʻesi. What you're wearing, but it's just Haʻu pē ko koe, foki pē ko koe. Halaʻatā pē ke tau fakahā hotau loto ki he ʻOtua. But you don't open your heart to God. Talamai ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū, ko au ē ʻoku ou tuʻu he matapā. He said, "Behold, I stand at the door and knock." Pea ko ia pē, fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ko ia pē. And whoever Ko ia pē te ne fakaava. Ko ia pē te u hū atu kiate ia. Pea ko ia pē te ma keinanga fakataha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Talamai ʻe he folofola, tau ako pē ke tau falala kia Sihova. Neongo e kaupoʻuli he fonongaʻanga, ako pē ke tau falala kia Sihova. He ka ma tolo ange ʻa e loa ni, ʻoku ʻi ai e tāpuaki, ʻoku ʻi ai e fakamonūʻia, ʻoku ʻi ai e fakaakeake he siasi ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻiʻanga ʻi hotau laumālie he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e vahevahe he efiafi ko eni. Fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki pea mo ʻene folofola he efiafi ko eni. Talamai ʻe Nōmipa ia, ʻikai ʻaupito ko ha tangata ʻa e ʻOtua ia ke loi. He says that he's not Haleluia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻai ko ē ʻo tō holo ko ē he ngaahi fuluo, ko ʻetau muimui holo ko ē he ngaahi meʻa ko ē, talamai e meʻa ko ē, pea ke ʻalu ko ē, talamai e meʻa pehē, pea ke fou ko ia. Ka hili ko ē talamai he folofola ʻa e ʻOtua. Monūʻia kinautolu ʻoku faʻa kātaki. Monūʻia kinautolu ʻoku faʻa fakamolemole. Monūʻia kinautolu ʻoku faʻa fakalelei. Meʻa kotoa ko ia ʻoku totonu ke tau muimui ai. Ui ai ʻa kitautolu ko e kakai ʻoku nau ako ke nau falala kia Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai he māmani ko eni. Tau ako pē ke tau falala kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa mālie ia he māmani ko eni ke tau toe falala ki ai. Kuo haʻu eni ha kuonga ia, kuo tau ʻilo kotoa pē, kuo fili mai e ngaahi kakai kehekehe. ʻA e meʻa ko ē ʻoku fepaki pea mo e lau ʻa e folofola. You see that in this generation, people are chosen. Pea kuo toki lele mai he mītia ia meʻa kehekehe. And the media runs all these things. Pea hiki fuʻu atu ki ai e falala ʻa e tangata. And then the Hiki fuʻu atu ki ai mo ʻenau fakakaukau. Pea kuo toki toʻo hake ʻa hema mo mataʻu. Pea toki tuku hifo pea toʻo hake mo e ngaahi hako, mo e ngaahi hako. Naʻe ʻikai ke nau kau mai nautolu ha meʻa. ʻI he meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau hoko ki ai he kuonga ko eni. Ko e meʻa pē ʻe hoko ʻikai ke tau falala ki he ʻOtua. Ke tau ʻaʻeva tautolu ʻi māmani pea mo hono ngaahi mālie. Kae liʻaki e folofola pea mo e momona e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku fakaʻānaua ia e finemotuʻa ni. Ke tau hoko pē e meʻa ʻoku tau fononga ai, ako pē ke tau falala ki he ʻOtua. ʻIkai ʻaupito ko e tuʻu ʻo tau mei muʻa ni pea mou pau pehē, ko e haohaoa, ko e māʻoniʻoni, ko e hā, mole ke mamaʻo. Tau tatau kotoa pē he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he folofola, ko e māʻoniʻoni, ko e konga holo fakalielia ia he fofonga maʻa Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau faifeinga kotoa pē. Tau ʻā pē mei he pongipongi ʻo tumu, humu pē ʻo aʻu ki he efiafi. Kae fakafetaʻi. He ʻoku talamai ʻe Maika ia, ʻoua ʻe nofo ai. Tuʻu hake. Falala pē kia Sihova. He te ne kei hanga pē ʻo pukepuke koe ʻi hono ʻaofinima māfimafi. Fakatauange pea mo e ʻOtua māfimafi ke ne fakakakato ʻene folofola ʻi heʻene founga. Ke ne fakaaʻu ʻene founga, ʻene folofola ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. ʻOfa atu kiate kimoutolu he ʻofa fakaʻotua. Kole ki he faifekau ke ne kātaki muʻa ʻi he fakaʻosi maʻatau. ʻĒmeni. Fēfē ke mou kiʻi meʻa ki ʻolunga, mole. Ke u fakaʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni. Ko hono ʻuhinga ko e folofola tāpuaki ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e tokotaha heni ʻoku ʻi ai e laumālie, ʻoku ʻi ai e loto ʻaonga ki ai e folofola. ʻOku ʻikai ke taʻeʻaonga e folofola ia. ʻAonga kotoa pē. Ka ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui. Ko eni pē e taimi naʻe totonu ke ke ʻi heni ai ke ke fanongo mai ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou ngāueʻaki e faingamālie ko ē ke ʻoatu e faingamālie kia moutolu. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, ʻunuʻunu mai pē ki muʻa ni. ʻIkai ke tau fuoloa, ʻosi pē ʻa e lotu ko ē fai, pea te tau hoko atu leva ki heʻetau polokalama ʻosi hoko. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki ke fakafetaulaki kiate koe. Lolotonga himi ʻa e kau himi, ʻoatu e faingamālie kiate koe. Ko koe fakataha ko e ʻEiki. Amen. Tamai māfimafi, ko e Tamai ʻaloʻofa ʻe ʻAfiona. Ke mau toe ʻalu kia hai, ko koe ʻoku haʻu mei ai ʻa e moʻui. ʻIkai ke mau toe maʻu ʻe kimautolu ha feituʻu he māmani ko eni ʻoku mau ʻi ai. Pea ko koe tokotaha pē ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamoʻoni ʻa kinautolu ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻōlita ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ʻenau fiemaʻu moʻoni ʻa e ala makehe. Ko e ngāue mai ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola, ʻi hoʻo kaunanga, ke laveʻi honau loto, ke fai e fakafetongi ki he moʻui. Pea mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. He ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku ke ofi ʻo tokoni kiate kimautolu he taimi ʻo ʻemau faingataʻaʻia. ʻOku ke ofi ke hiki hake kimautolu heʻemau tō ki lalo. ʻOku ke ala mai ke fakaliliu kimautolu mei he mamahi ʻoku taulōfuʻu ʻi heʻemau moʻui. Pea ʻoku mau tauʻatāina, ko e tauʻatāina ʻoku moʻoni. Fai tāpuekina mai ʻEiki e kau kaunanga. ʻO Tamai ʻEiki e fānau ʻoku nau tuʻu ʻi he ʻōlita ʻo e ʻAfiona, Tamai. Ko koe ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻoku fakatatau ki he tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke u ʻiloʻi ia ʻe au. Ka ko koe ʻoku ke ʻafioʻi, Tamai. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻi hoʻo founga pea mo hoʻo tataki. Tali ange ʻEiki ʻa e tūʻulutui ʻoku fai. Tali ange ʻEiki ʻa e hū mo e fakafetaʻi. Tali ange ʻa e kole tāumaʻu ʻoku fai ki he ʻAfiona, Tamai. Tuku ke hoko mai ho Laumālie ke fakafiemālie ai pē honau loto. Ke fai ai pē mo e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen. Amen. Mālō ʻaupito. Kole ke mou meʻa atu ki lalo, mālō ʻaupito. Thank you, Jesus. We're gonna sing this song. After that, I'll be sharing a portion of scripture before pē. Tau hiva pē hiva ko eni ʻosi kapau te u vaivai folofola nounou ʻi heʻetau failotu ko ia ʻi he efiafi ko eni, ka tau hoko atu pē ia. ʻI ai ha kolo fungani. ʻOku ʻi ai ha kolo fungani, ʻoku ui ko Hēvani. Kuo teuʻi mai kakai, ke nau tali ʻa e ʻEiki. ʻI ai ha kolo lelei, ʻe ʻi ai ha polepole ai, ko e talaʻofa pē ʻa e Tamai, ko ia Kalaisi. Ko ho finangalo ia ki hoʻo fānau. Ko e hili ange ʻa e moʻui ko eni, ko e fakamāʻopoʻopo kotoa atu ki ʻapi. ʻIkai ko homau ʻapi eni ʻo kimautolu. Ko e nofo hikihiki teni ʻoku mau fai. Ko e nofo te u ʻalu pē. ʻOua naʻa tuku ʻemau falala he meʻa ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻOua naʻa tuku ʻemau tui ia ʻi he koloa ʻosi mo ʻauha. Kae tuku ʻemau falala ʻiate koe, he ko koe homau ikuʻanga. Tāpuekina mai ʻEiki siʻi fanga tuofāfine ʻo Viliami Tuʻitupou. Lātū e foha, pehē ki he toenga e fāmili. ʻE fakanonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ʻi ho Laumālie. Ko hono ʻuhinga pē ko e taufa ʻoku huki tonu ʻi honau loto fale. ʻEiki, ko ʻemau lotu ē ʻEiki, tataki mo lea mai, ko e fakalotolahi mo e fakanonga mo e fakafiemālie. Ko hono ʻuhinga pē ko e siʻi fāmili he houa. ʻOku mau ʻilo ʻoku ke ʻosi talitali e tamaioʻeiki. He naʻa ke meʻangāueʻaki ʻi he māmani ko eni. ʻOku mau fakamālō pē, ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku mau fakataha mai pē, ʻoku ʻikai ko ha mamahi ko ha teni ia. Ka ko ʻemau celebrate ko hono fakafiefia ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. He kuo ne foki atu ki ʻapi. Tāpuekina mai ʻa e fakatahaʻanga ni ʻEiki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku hoko maʻu pē ʻa e mate ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakaʻāki ai kitautolu, pe ʻoku ne hanga ʻo toʻo ʻetau tokanga ʻo tau fakamamaʻu ai ʻi he mahuʻinga ko ia ʻo e moʻui. ʻĒmeni. ʻOku toe ongo he taimi ʻoku ka hoko ai ko ha kupu ʻo e fāmili, pe ko ha kupu fekauʻaki. It hurts more when it's happened to a immediate family, brothers or sisters, mom and dad, even our children. Ka ʻi he taimi tatau pē, kapau heʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi pe mahinoʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko eni ʻe tūhulu ki he kāpasa ʻo e fonongaʻanga ko eni. ʻIkai ke he kamata pē, not just from the beginning. It's from the beginning until the end. Fakamāʻopoʻopo kotoa e moʻui ko eni mei he Sēnesi kia Fakahā. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu he māmani ko eni, ʻosi heni kotoa pē. Meʻa kotoa pē ke tau maʻu, ke tau moʻui lelei ai, ʻoku ʻi heni. Meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau moʻui fuoloa ai, ʻoku ʻi heni. Ko e meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau hoko ai ko e tāpuaki lolotonga ʻetau kei moʻui, ʻoku ʻi heni kotoa pē. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko e tamaioʻeiki ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke u maheni pea mo e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tui Sāteki ʻoku ne ʻiloʻi e tamaioʻeiki ko eni. He ko e toʻu ia ʻa Sāteki, ʻApiliame Tuʻitufonga. Maheni au pea mo e toenga ʻo e fanga tokoua ki lalo. He ko e kupu felāveʻi eni ʻi he toto. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe Viliami ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke ngata pē ko hono ʻuhinga ko e foha ko Lātū. Tuofefine ʻoku tau kau fakataha he fāmili. Ka ʻoku ʻi ai e fekau mahuʻinga ʻa e ʻEiki ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi talanoa naʻá ku sio hifo ai ʻi he ʻomai he neti. ʻOku ou fakamolemole ki he lau. Semate. Put the mic. Can you read that? Fakamolemole ki he foha naʻe hanga ʻo lau atu. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau fanongo. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha naʻe ako toketā. Ka ko ʻene ʻalu ke fakaʻosiʻosi ʻa ʻene ako, ke teu ke hoko atu ʻo fai ʻene ngāue. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fehangahangai mo ia. It was a tough day when I realized I'm not the person I thought I was. Instead of looking forward to residency with eager anticipation for my chance to help people, I find myself filled with fear, dread, and second thoughts. Every day there is an overwhelming guilt and shame because every fiber of my being wants to run away from my dreams and never look back. My family, friends, and even complete strangers are so proud and excited for me to earn my degree, and some have even thanked me for my service when they learn I'm about to start my first physician job. I'm too embarrassed to tell them that I've done nothing to help in this crisis and to admit that I don't know if I'll be ready to do my duty when the time comes. Every day on TV and social media, I'm watching doctors much smarter and much more experienced than me putting themselves in danger, working harder than they possibly can, breaking down, begging for help, living in their cars, getting sick and dying. I always thought I would be one of them, with the bravery and strength to do whatever it takes to help another. It never crossed my mind that I needed to be ready to die to be a doctor, and I'm not ready. Wow. Kapau, ʻi heʻeku fakakaukau, naʻe ʻiloʻi ʻe he tamaioʻeiki ko eni kimuʻa ʻe ʻi ai ha coronavirus, ʻe veiveiua ʻene fakakaukau ke ʻalu ʻo ako toketā. Ko hono moʻoni. Ko e fear, ko e ilifia, ko e opposite ia, pe ko e fehangahangai ʻo e faith. Naʻe ʻikai ke talamai he folofola ke tau ilifia ki he ʻOtua, talamai ke hā? Ke tau tui ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e taha ia e meʻatau mālohi ʻoku ngāueʻaki ʻe he fili, ke ne fokotuʻu e fakakaukau ko ia ke manavahē ʻi he moʻui ʻa e tangata, ko hono ʻuhinga ko e mate. ʻOku ou faʻa vahevahe lahi ʻaki muʻa ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e mateuteu ki he mate. ʻĒmeni? Fiemaʻu ke tau mateuteu kitautolu ki he mate. Talamai ʻe Siosiua vahe ʻuluaki pea ko e veesi hono 5. ʻE hoko mai ʻa e ilifia kiate kitautolu ʻo kapau te tau liʻaki ʻa Sihova. Ko ʻetau liʻaki, ko ʻetau sītuʻa pē mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi maʻu ʻe he ilifia mo e manavasiʻi hotau loto. Talamai ʻoku ne taʻofi ai kitautolu mei he vahevahe ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taʻofi kitautolu. Taʻofi kitautolu mei he faingamālie kuo fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke ʻave ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Mou vakai ki he meʻa maumau ko ia ʻi he hoko ko ia ʻa e manavasiʻi pe ko e tailiili kiate kitautolu. Taʻofi kitautolu ai mei heʻetau mateuteu ki he mate. Totonu ke tau maʻu e mālohi ʻi heʻetau maʻu e tui. He ko e tui, ʻoku ʻikai ke foʻi tengaʻi musita, siʻisiʻi pehē. Lahi faufaua ia. ʻI he Luke vahe hono 23, veesi hono 34, ko e lea ʻa Sīsū. Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻa kinautolu he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. ʻO pehē, meʻa ni naʻe ʻikai ke tokanga ia ko ia eni ʻe mate. Naʻe ʻikai ke tokanga ia he naʻe ʻosi mateuteu pē ia ke mate. Naʻa tau mateuteu nai ki he mate pe ʻikai? Te tau mateuteu nai ki he mate pe ʻikai? Pe ʻoku tau mateuteu nai ki he mate pe ʻikai? Ko e fehuʻi ia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou tui, ʻosi mateuteu e tamaioʻeiki ko eni ʻa Viliami ke mate. Talamai ko e mate, ko e kamataʻanga ia ʻo e feohi taʻengata pea mo e ʻOtua. Ko e hā e meʻa te tau toe fai, taʻefiemate ai? Talamai ʻe Paula, ʻosi loto au ke ʻalu au ia. Ka ko ʻeku toe nofo pē ko hono ʻuhinga ke toe fakalotolahiʻi e fanga tokoua. Mo poupouʻi e fāmili. Mo fakaʻaiʻai e kakai ko hono ʻuhinga ke nau ʻilo ʻa e ʻOtua fai fakamoʻui. Faingofua kia Sīsū ke ne hanga fakamoʻui ia mei he kolosi. Ka naʻe ʻosi pau ia ke mate. Mālō Sīsū hoʻo loto ʻaki ke ke mate, ka mau moʻui ai kimautolu. Mālō Sīsū. ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Ko e mate ʻa e māʻoniʻoni. Mate ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku tau kei manavasiʻi pē ʻi he mate. ʻIkai ke tau maau mo mateuteu ko ʻetau hala. Fononga ko eni ʻosi teuteu maʻatautolu. Vakai ki he fakakaukau ʻa e tamaioʻeiki ko eni, toketā ko ē. ʻI heʻene sio kiate kinautolu ko eni hono kaungā ngāue, nau fai mateaki. Pea naʻe ʻikai ke nau pehē nautolu pe ko e hā ʻenau moʻui. Kuo nau ʻosi tukupau. ʻIkai ke u ʻalu au. Mole fuʻu taʻu ko ē naʻe ʻalu ʻo ako ki ai. Ko hono ʻuhinga ke teuʻi ia ko e tokotaha ke ne tauhiʻi ʻa kinautolu ʻoku puke, pea ʻi he taimi kuo hanga ʻe he ilifia ki he mate ʻo taʻofi ʻene moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko pē ki he toketā ko ē, kae ʻoua naʻa hoko ki he Kalisitiane ʻa e ilifia ki he mate. ʻOku hanga nai ʻe he mate ʻo fakailifiaʻi kitautolu, ke tau fakamanavahē kitautolu. Kapau ʻoku tau ilifia ki he mate, ʻoku teʻeki ai ke tau mateuteu kitautolu ki he mate. ʻAi ke pau ʻetau tui. Tau tuʻu maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Latu, tuʻu maʻu ʻa e tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He naʻe pehē pē ʻa hoʻo tangataʻeiki. Naʻa ne fili ke ne tauhi pea naʻe meʻangāue ʻaki ia ʻi he Siasi Uēsiliana. Ke hoko ko e faifekau, hiki mai ki Nuʻusila, ʻo hoko atu e tauhi ki he ʻEiki. Pea kuo ne paasi mai kiate koe, ko koe e foha. Leleakiʻi ʻa e ama takiloa. Latu pea tuʻu maʻu. ʻOua naʻa ʻi ai ha manavasiʻi, ʻoua naʻa ʻi ai ha ilifia. He ko hono ʻuhinga, ko ʻetau ʻalu ʻo feohi mo ʻetau Tamai ʻo taʻengata. Ko e feohi ʻoku tau fai he māmani ko eni fānau, ʻoku fakangatangata pē, ʻoku fakataimi pē. Mahuʻinga pē kiate kitautolu ke tau ʻilo, mahuʻinga pē ki he fānau ke mou ʻilo. ʻOku ʻi ai e taimi, ka tuai mai, ʻe vave mai foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mou hoko atu ko e tamai pea mo e faʻē ʻi he kahaʻu. Ko e fakatauange pē ki he ʻEiki, e kolo, ʻe he siʻi toe mai e fāmili, hono koto, latu, hoko mai hono Laumālie ʻo ʻoatu e fakanonga mo e fakafiemālie kiate kimoutolu lolotonga ʻa e taimi faingataʻa ni. Pehē pē foki siʻi Sunia, hiki mo e toenga e fāmili, e ngaahi tapa kehekehe, siʻi vavahe ʻa. Hoko mai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Tamai, mau fakamālō, mau kiate koe. Ko hono ʻuhinga, ko e taimi ʻoku mau maʻu he houa ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki ko ho leʻo ʻofa ia. Ko ho finangalo ia. Ke mau holoholoʻi ʻa kinautolu ʻoku tō ai e loʻimata. Pea neongo ko e mole ʻi he sino, ko e vavahe ʻoku fai ki he fāmili. Ka Tamai, ko e fakafiefia ia ʻa hēvani, ʻa e tali ha laumālie kuo ne maʻu mo ʻene ʻAfiona ʻi loto. Mau fiefia pea mau fakamālō pē, mau fou atu he ʻaho ko eni ke fakamanatu mai kiate kimautolu kei moʻui. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻe hoko mai kiate kimautolu, Tamai. Ke toe fakamanatu mai hoʻo folofola kiate kimautolu, ʻai ke pau ʻemau moʻui. Ka ke mau tuʻu maʻu, ʻoua naʻa mau manavasiʻi pe tailiili ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻātakai. Kae tuku ke mau nofo pē mau falala ʻiate koe, hangē ko e folofola kuo mau fanongoa he ʻaho ko eni, ʻe Tamai. ʻIo, ke mau sio taha pē kiate koe, Tamai. Fakafetaʻi pea mau fakamālō, tāpuekina mai ʻa kimautolu e fāmili hono kotoa, pea pehē ki ho siasi, ʻe Tamai. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻia Lepolo, pehē ki he toenga e fāmili mo kimautolu ni hono kotoa pē ʻo na hili. Kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei maʻu pē ʻa e sino. ʻIkai ke tule. Te ne mohe ʻa e taimi. Kuo ne ʻafio mai mei hēvani. Taimi ni ke tau nofo fai māmani. Fakafetaʻi, ʻikai ke u siʻi ʻilo pe ko e hā ha lea ka ko e kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakalea. ʻOku ʻi ai pē folofola. Manako mai pē folofola. ʻAve ko e folofola. Saame 51. ʻA Tēvita. Ke ke ngaohi au ha loto foʻou. ʻOua te ke hanga ʻo toʻo ho Laumālie Māʻoniʻoni meiate kimautolu, Sihova. He ko e fakaʻofa ia. Tuku pea ke toʻo hoku ngutu ʻo meʻangāue ai. Ke fakalāngilangiʻi pē koe, Sihova ʻElohimi. Fakafetaʻi. Hoko mai ʻOtua kau ke u lotu maʻa kitautolu. ʻApā Tamai, Sihova Sāpaoti ē. Ko e hau ko e ngaahi hau. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne fakauouaʻi ʻa e ʻAfiona ʻOtua. ʻAhu atu mo e loto fakatōkilalo. ʻOtua ʻoku ke tala mai ho folofola, ʻikai ke tali koe ʻe feilaulau. Mōfia. Ka ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai te ke hanga ʻo tekeʻi ʻOtua. Ko e loto ia ʻoku mau hū atu ʻaki ʻOtua. Fakafetaʻi ko e lava ʻe mau feohiʻanga ʻOtua. Ka ʻikai ke tuku ai pe te mau pai. He lea mo kole ʻAfiona ho Laumālie ʻOtua. ʻO te ke toʻo meiate kimautolu. Tuku ke mau feohi pē mo ia he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tule pē ke mohe. ʻOku ke sio maʻu pē kimautolu. He ko e feinga ʻa e fili ia, feinga taimi kotoa pē. ʻOtua ka kole ia ke ke tāpuekina kimautolu hono kātoa pē ʻo ʻatā ni. Toe siʻi ʻofa atu e lotu ni ʻOtua kia kinautolu ʻoku falemahaki na. ʻA pōpula ē, ko kinautolu ʻoku siʻi mafasia honau loto. ʻE ngaahi meʻa kehekehe, mafasia he addiction. Ka ko e homeless people too, Father God, pray for them, Father God. Touch them in your own special ways. As we pray, your Holy Spirit will continue to illuminate your words, Father, that it will penetrate deep into our inner man, that we know who we are in you, Jesus Christ. We are people that are set apart, sanctified, purified for your kingdom, Father God. As 2 Corinthians chapter 5, we know that we have an eternal home in heaven. It's a home that not made by man, but by our eternal God, Father. We thank you that you're here with us. Comfort us, Father, in this time of sorrow and grief. We know that you're closer to the broken heart, Father God. As we pray, there's healing, deliverance taking place right now, Father God. People that need you, Father, we pray that you touch them in your own special way. In Jesus Christ's name I pray. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi. Ko e kiʻi talaloto pē ia ʻo e efiafi ni. Kau kiʻi touch very quickly pē ki hoku tuongaʻane. Mau toko 12, mau toko valu tangata. Ka ko au ko e siʻisiʻi taha. My parents always said I was the black sheep. But I thank God that He takes the foolish things of the world. And here I am, church. I'm the crazy one. And but God chose me. Ko tau ni mau ai. And I thank God. You know, my dearest nephew called me this morning. Siʻi tangi, ʻe ke lava mai ʻeku fai ʻOtua. ʻO tangi, ʻio, ka ʻoku mou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua homau kiʻi siasi, ka ʻoku tau all in the same spirit. Amen. And I believe God spoke to me. Go, ʻalu koe. ʻAlu koe, fiemaʻu koe. ʻE ʻAtu. Ala mai folofola, monūʻia ko kinautolu ʻoku tangi. ʻO toʻe mo kinautolu ʻoku fiemaʻu. Tāpuekina kimoutolu. ʻOku loto ia. Tau fakaʻamu ange ko e folofola ʻo e ʻaho ni. Talangofua. Talangofua mo falala ki ai. God will speak to you. ʻE lea mai ʻOtua ia kia koe he taimi pē ʻaʻana. Tā ko taʻokete. Tā ko moʻua. But I thank God. ʻE ko au eni ia. God said, go, ʻalu koe ka ʻalu atu. Comfort him. He needs you. Amen. Ko e manatu pē ia ko hoku tuongaʻane. Ko e tangata hangatonu. Lea hangatonu. And it caused him a lot of trouble too. Ko e tangata ia, ko ʻene fehiʻa pē ia ko e lea. Kapau ke ke tali pea fuhu. Naʻa ko ngai ia mo e faifekau. Naʻa hoko ko ʻena uncle ko weekend atu. ʻE fakafetaʻi. Tala mai Saame 139. Naʻe ʻosi fuoloa ʻene ʻafioʻi kimoutolu ʻe Sihova. ʻOku ke kei konga toto pē. Pea ne hokohoko lelei ʻa e meʻa kotoa pē ke lelei. Fakafetaʻi ʻoku ne hokohoko lelei kitautolu. Siasi ko sio atu hono kolōlia. ʻOku ʻi heni mo kitautolu. Ne hokohoko lelei pē ia au ki he ʻaho ʻe tali au tau. Tau foki ai. Fakafetaʻi, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Meʻa ʻoku mahuʻinga taha ke tau ʻilo ʻa e folofola. Pea tau nofo ki ai. Naʻe mai ʻe ʻEfesō, ʻe ʻaposetolo. Mou ʻilo homou mahuʻinga. Kakai fili kimoutolu. Kuo ne ʻosi tuku ʻa ia kimoutolu. Apart from the world. Ne purify you. Ko ʻalu ʻo nau ko se fai nei. Hallelujah. My citizen is in heaven. And I want us to claim it right now by faith. Hallelujah. Siʻi ʻofa lahi atu kia Soana mo Tākete kia ʻAmelika. Kae ʻumaʻā kimoutolu kātoa pē, ʻe tava tutolu. Fakafetaʻi. Ko e ʻofa lahi atu. Tuku ʻa mate ke ʻalu. ʻOsi. Ko tautolu eni tau hoko atu. Hoko atu ko e lātū. Fanongo e folofola, ʻa e encouragement ʻa e faifekau. Hoko atu. ʻAlu faifekau. Hoko atu. ʻA e ngāue lelei ʻa e ʻEiki. He ko e meʻa pē ʻoku tau kei pehē ni ai, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu.